Lamsugo hainahai norokno joto ani channel nai tongnai rokno ching dotano saimano chini langmao ching asaifroni simi thiasak srwngwi no thango o swrwngmung swng dalni khemano dalsa hingke asaifru manbo tei dalsa hingke swng chini tongkhorni gana gini nukmani je khnamani abono swng swrwngo kaisa hingke innate tai kaisa hingke acquired no kokthaisa bai sana tha hingke heredity hinui norok khnakana heredity and environmental heredity hingke sini bongsogoto bongshoni je kwrwngmari tongmani aroni hoite manbo tei kaisa hingke chini gana gini chini tongkhorni charidiki nugui swng je nukmani khnabani abono tei swrwngmani hingka hingke environmental haikeba tongkhor rwkjak swrwngmung phano hinui mano sana thang hingke ching jotono mungsa kwrwngmari tubui asayo keboba ritakna kwrwng keboba koksana kwrwng keboba dakti pora mano keboba dakti maya baksa ba doi manya phano mankha ke doi pokjakya amo hai tongo swng kwbang kukno habit hai keba loi ni bisingtwi swng kwbangma swrwngwi mano bongsogotoni hoite manphano swng tumung swrwngya hingke aje skills hai keba aje kwrwngmari sinthani tongtongmani abo useless wngwi tongo aboni bagwi khoroksa good learner eba kaham swrwngnai wngna thangka hingke sinthani tamo tongna nang ba characteristics tamo abono tei chong tini kisa nailainai tinini topic hingke how to be a good learner swng bahai ke khoroksa kaham swrwngnai wngwi man abono tinini topic how to be a good learner haidi hingke nailainai obo hingka hingke norok o chart o nugui mankhana characteristics of good learner khoroksa kaham swrungnaini gwrwng hinui mano what makes a good learner khoroksa kaham swrungnaini gwrwng tamo wngwi man ba tamo tongna nang first to norok nukkhana positive attitude sinthani kaham uansukma tongna nangnai je jekono kaisa pora phan naina thangka belai kotorma nukha keno chong selai thango actually amhai uansukyawi chong ang obono mano a jaga a bisingo tamo tong bomhai pora tong kotorma nukheno chong yakarwi riyawi aboni bisingo tamo tong cheri nainani ang obono nasa nainai amhai ninthani uansukma tongna nangnai number 1 positive attitude or I can do it mani ninthani o uansukma tongna nangnai abono khlai mano amhai uansukma tongna nango number 2 being a good listener khoroksa kaham khnanai wngna nangnai tamni bagwi hingke kaisa kogono sajago a good listener can be a good speaker hinui khoroksa kaham khnanai bo khoroksa kaham ke sawi bo mano amhaita nung buinthani kaham ke khnake nung buino kaham ke bujiri manable amhaita tei kaisa number 3 tongo able to share chini uansukmarokno chong share khlaina nangnai kaisa hingke tamono share khaina nang ideas means chini khasongmarok chini uansukmarok knowledge hingke nini simano nung buino share khaina nangnai buino sana nangnai amhaita number 4 asking when you really need help nung jefru help nango nini slai sijak borokno nung sungna nango abo hingka hingke khoroksa good learner ni characteristics hinui chong saimano number 5 o hingke oro good concentration hinui kaham ke kharwi khnamani tumung khoroksa kaham ke kharwi khnaiya hingke bo good learner wngwi manya tamni bagwi hingke thaisingo obo kisa related being a good listener khoroksa kaham khnanai khoroksa monojog ba bwkharwi khnanai hingke bo khoroksa kaham ke bujinai tei swrwngnai wngwi mano amahai number 6 o tamsa oro doing homework sung homework khaina nangnai amo bo haike on time jorao nung khlaina nangnai tei kaisa hingke regularly sob somoi no nung abono khlai no tongna nangnai amtui hinui sao amo hingka hingke good learner ni characteristics number 7 o tamsa naidi not afraid to get things wrong nung chaya wngnani kirithai kwrwi tamni bagwi hingka hingke chong chayani hoite se swrwngo tumung chaya khaya hingke nung bahai chamani saimani ba o jaga chaya khlaikya hinui nung next level o thangka hingke ang agi chaya khlai phaikya ang omo hai tei samung khailia hinui nung abono ignore khai thangnani rwngnai aboni bagui no sao oro not afraid to get things wrong nung chaya wngnani kirithai kwrwi omo hingke khoroksa good learner ni characteristics
number 8. Number 8 hingke perseverance. Perseverance means continued effort to do or achieve something even when this is difficult or takes a long time. Tamni bagi hingga ke jesakpano jora kebang nathung jesakpano kutuk engthung abono nung achieve khlainani bagi continue nung saitogi no tongo abo haino sauda. Perseverance means jesakpano jora kolok nathung jesakpano time nangthung jesakpano kutuk engthung abono nung jeskepano achieve khlainai amo haini thani wansukmung mane nung thagiyawi samung khlai tongmani abono sauda. Hingke norok buji mankha oro kaisar point rijak tongo khoroksa good learner ni bomhai characteristics ongnanang bomhai tongmung ongnanang phano hini saimano hingke norok kisa phano buji mankhana ang asuk joto saya phano tangi hingkangke nainai di oro kaisa kaisa point rijak tongo belai ke easy word o mamsuk kutuk word boya aboni bagui ang norok no saka hingke kha khlaio norok kisale bujikhana o video ni bisingtwi hingke next to phai tongo ang teibo turuk turuk thangnai next to hingkangke learning theory rok no tui thangnai tei Thorndike ni three laws of learning theory aborok no tui norok no class khlainai jera B.Ed khlai tongnai plus TET exam rena bagui prepare khai tongnai norni bagui belai ke helpful nai tangi hingkangke omo hai जों बुजि tongphano kebo mani kokbai sini mani kokbai buji mani no chini thani taisa feelings alada ngai thango aboni bagui ang video khlainani saitogo hingke tini bagui amsung no wngsinai o video no jajagui tongkha hingke like share tei subscribe khlainani tapokti jotono no hambai.